Duaning acara jagi kakawitin. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Sané mustikayang titiang, Bapak Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali, sané galah puniki kawalanin olih Bapak Sekretaris Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali, Bapak I Ketut Pasar. Sané wangiang titiang, Bapak Kepala SMA Negeri 1 Kuta, Bapak Kepala SMA Negeri 11 Denpasar, Bapak Ketua Komite SMA Negeri 1 Kuta utawi sané ngangganin, Bapak Ketua Komite SMA Negeri 11 Denpasar utawi sané ngangganin, Ibu Analis Sumber Daya Manusia Aparatur Ahli Muda SMA Negeri 1 Kuta, staf Wakil Kepala SMA Negeri 1 Kuta lan SMA Negeri 11 Denpasar, para dewan juri perlombaan Bulan Bahasa Bali, para wali kelas 10 lan 11, prawartaka acara lomba Bulan Bahasa Bali, miwah makasami uleman sané nénten prasida titiang carca asiki-asiki. Rahajeng semeng lan rahajeng rauh sajeroning acara pamungkah kegiatan Bulan Bahasa Bali kaping pat ring SMA Negeri 1 Kuta lan SMA Negeri 11 Denpasar, nemonin rahina Buda pinanggal 23 Februari warsa 2022 rahinané mangkin. Ngeninin indik bantang sané kaunggahan sajeroning acara Bulan Bahasa warsa puniki wantah Danu Kerti Gitaning Toya Ening. Sadurung acara kalanturang, ngiring ngaturang pangastuti majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning saking asung wara nugraha Ida, titiang prasida ngiring Ida Dané sareng sami mapupul ring ruang multimedia SMA Negeri 1 Kuta rahinané mangkin, sajeroning nyarengin acara pamungkah Bulan Bahasa Bali kaping pat warsa 2022. Ngeninin indik dudonan acara rahina mangkin inggih punika, sané kapertama, sasolahan pendek, kaping kalih, tembang Indonesia Raya, kaping tiga, acara puja pangastuti, kaping pat, sambrama wacana saking Kepala SMA Negeri 1 Kuta, kaping lima, sambrama wacana saking Kepala SMA Negeri 11 Denpasar, kaping enam, sambrama wacana saking Bapak Sekretaris Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali, sapisanan ngamungkah acara pembukaan Bulan Bahasa Bali kaping pat warsa 2022. Kaping pitu, penampilan suara emas saking Bapak I Putu Yogi Suarsana, S.Pd., M.Sn. Kaping untat, penutup. Inggih para uleman sami, acara jagi kakawitin antuk penampilan sasolahan pamungkah, inggih punika sasolahan pendek. Majeng para uleman durus nyaksiang sasolahan pamungkah inucap. Majeng para pragina, galah aturang titiang. Acara selanturnyané inggih punika nembangin lagu Indonesia Raya. Majeng para uleman, aptiang titiang mangda ngadeg sareng sami. Para uleman, aptiang titiang mangda tetep ngadeg. Duaning acara selanturnyané wantah acara puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Majeng ring petugas, galah aturang titiang. Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Om Surya Jagat Pati Dewa. Surya Tribhurlokam. Druwé Déwa Maha Satya. Brahma Surya Jagat Patiyam. Om Hyang Widi, Ida Sang Maraga Suci Nirmala, Ida pinaka surya sané nyunarin kauripan ring jagaté puniki. Genah titiang madayuh saha ngrastiti bakti ring Ida. Om Hyang Widi, Ida Sang Maraga Uning, Ida pinaka saksi ring buana agung puniki, saha pinaka saksi ring makasami parilaksanan titiang. Ring rahinané mangkin, Buda, 23 Fébruari warsa 2022, Ida nyaksiang parikrama Bulan Bahasa Bali SMA Negeri 1 Kuta miwah SMA Negeri 11 Denpasar warsa 2022. Om Hyang Widi, Ida Sang Maraga Kapiolasan. Kadasarin antuk srada bakti, titiang nunas sih wara nugrahan Ida. Mangdané prasida parikrama puniki mamargi becik, saha dumugi Ida setata ngicénin kaweruhan miwah kasukertan. Om Hyang Widi, Ida Sang Maraga Wicaksana. Ampurayang sakancan mala sané metu saking parilaksana, mala saking bebaosan, saha mala saking pikayunan titiang puniki. Om Sriyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu. Om Santi, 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 Om. Suksma uningayang titiang majeng uleman sami, para uleman aturang titiang mangkin malinggih. Durusang. Bapak Sekretaris Dinas Pendidikan Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali miwah uleman sami, ring ajeng Ida Dané sareng sami sampun kaciwawisan, boga samatra inggih durusang. Acara selanturnyané wantah sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 1 Kuta, sané kalanturang antuk sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 11 Denpasar. Majeng Bapak Drs. I Ketut Sumandi Arta, M.Pd., inggih durusang. Suksma majeng pangenter acara, antuk galah sané katiba ring padéwékan titiang. Sadurung titiang matur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara, panganjali umat. Om Swastiastu. Majeng ring Bapak Sekretaris Dinas Kora Provinsi Bali sané mustikayang titiang. Bapak Pengawas Komprehensif SMA Negeri 1 Kuta miwah Ibu Pengawas Komprehensif SMA 11 Denpasar sané kusumayang titiang. Bapak Kepala SMA Negeri 11 Denpasar sané wangiang titiang. Ibu Pengurus Komite SMA Negeri 1 Kuta miwah Ibu Pengurus Komite SMA Negeri 11 Denpasar sané wangiang titiang. Bapak Ibu Dewan Juri, Bapak Ibu Guru,